Darlleniad o Sant Marc. Estyddodd Iesu gyrferbyn a blychau casglu lle roedd pobl yn cyfrannu arian i triosfar deml, a gwylio dyrfyr yn rhoi eu harian yn eu blychau. Roedd llawer o bobl gyfoethog yn rhoi arian mawr, ond yna daeth gwraig weddw dlawd ac roi 2 geiniog i mewn, oedd yn werth dim byd bron. Dyma Iesu'n galw i ddisgyblion ato a dwaed, credwch chi fi, mae rhag weddw dlawd yn wedi rhoi mwy ag unrhyw un arall. Newid man oedd pawb arall yn ei roi gan fod ganddyn nhw hyn ddigon dros ben, ond rhododd hon i gwbl oedd ganddi i fyw arno. Dduw sy'n ein hanfod, fe gelwais di rannu dy bwrpws ac i fyw dy addewid. Wedi darnio gan anafiadau bywyd, rwy ti'n ein danfon i ddwyn cyfanrwydd i'r fyd. Heb o bod beth a ddywydwn, rwy ti'n ein danfon i gychwyddi dy dernas. Yn hunanol ac yn ceisio ein ddigolelwch ein hunain, rwy ti'n ein danfod i fyw dros eraill, wy'n ymhlith bleiddiaid, yn mentro popeth, yn ymddiried yno ti. Rydym yn glawd, rwy ti'n ein llenwi a chyfoeth, dy ras a roddion dy ysbryd. Amen. O arglwydd fy'n honell pob peth da, caniata i ni dy weision gostingedig trwy dy ysbrydoliaeth feddwl y pethau sy'n dda, a thrwy dy yweiniad trigarog, glyflawni'r pethau hynny, trwy Iesu Grist ein harglwydd sy'n fyw ac yn ternasu gyda'r thi, yn un dod ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein esgobaeth ti ddewi, i fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleuni yn dy fyd di, ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad, yr hwnnwynt yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deleg dy deyrnas, gwenela dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeia hefyd, dyro i ni heddiw ein bara benyddiol y maddau i ni a'i dyledion fel y myddaion ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithau gwared ni rhag drwg, canesau ddod ti o'r deyrnas, a gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen.